You don't mean it. Hey, see o, I'm meaning it o. I'm meaning it. I lying for you? Hey, the bobo coming here yesterday. He coming here, he begging for garri. You give him. See you. Why I won't give him? Man wey I don dey looking for how to attract him since. Eh? Ha! I giving am o, but I no giving am garri. I giving am rice and stew for him and his friends. Nne, you wise o. I wise him o. I wise him. See you o. Ah, you know how many times I praying and fasting? I praying and fasting since to catching this man. Now that opportunity coming. Ah, I wise him. I wise him well well now. Ah, wow. Yeah, no be wa. Now, wa, wa, wa. Because I don catch am. With rice and stew. Eh, no be something person using to catching something. Eh? If it's rice and stew, e no meaning anything. As long as there is a catching. I don catch him now. Make I just tell you. Una know say if man no start fast in his life, we fit just die useless life. So wetin you come suggest say make we do? Wetin I dey suggest be say make we go look for job. If we get job now, dem go dey pay us. And if dem dey pay us, we go fit take the money take do our life better. Make I tell you, eh? This country wey we dey so, no be good country. Man pikin no fit find job wey go give am better money wey go take eat life. For this country wey we dey, na lie. We fit do combined business. Which business go fit to combine dey do? When be say we no even get money to start. Una know say sometimes I dey think say dem curse us from our different village. Then all of us will come meet for one place. If una just give me time o, I fit suggest say make we go look for these prayer warriors dem. So that they go fit come pray for us. Condition wey we find ourselves. Na true. Na true. Talk so that if dem deliver us, I come make this money. You see that one wey call him girlfriend wey dey stay with me? That my girlfriend. True to God, I go show am pepper. I go tell am say power dey for money. I go forget o. I go tell am say my name na Jonah. Hey! I go show am pepper. You! You see why you dey say men dey wicked? Say you now, you never even see the money. You never even see the prayer warrior. Talk less of delivering you. The money you no see, but now you don dey plan how you go manage suffer woman. Make I hear word. You know wetin she don do me? Wetin do? She don make me know say this place one like this sef. Na hellfire na I dey. How you manage know? Make I tell you, make we leave all this thing. Wetin we dey think of now? Where we go find these people? Which day we go go find them? People wey dey do praying warriors. Prayering warrior. No be praying. I say na praying warriors. I say, see, praying na small one. Wetin dey do you pass praying? Na prayering. Na dey use comot wetin. You dey craze? You dey mad? I say na praying warriors. Prayering warrior. Praying warriors. Hey, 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 hey. Huh? See, una dey craze. Una know say two of una na be mumu. Eh? That thing, wetin dem dey call that thing na deliverance ministering. The one concern you. Prayer. Whether na praying warriors or na prayering warriors or na deliverance, oh, na the same thing. The thing wey dey important now na make we go find them. No be so? But no. Well, that your customer now. Which customer be that? That girl wey give us restaurant yesterday. Come, make I just warn you. That person wey you dey talk no be my customer. You know say na because of una na make I talk to that woman yesterday. Okay. I mean, I think say e go dey house. Okay. He sort us again. No take away conscience. Unfortunately, the person say wey you dey talk sef no dey. She don travel. You lie. Why? You lie again. Me lie. As dey look your eye, dey see lie. Abeg, go tell am say your friends don come as usual. But tell am say this time, na rice we wan collect. So make you forgive us rice wey dem don cook. Cook one. Go tell am. I know wetin I go do. Wetin be that? You see this bread wey dey here? Ngwa, oya, make una come dey go. Make una just go. We go meet for that place, for that prayer warrior place. Prayering warrior. Hey! Praying warrior. You dey mad? I say na prayering. Yaring. Praying warrior. Una dey craze. Yaring. Shut up. You sabi pass me. Wetin dey worry you? Una dey craze. I say na that thing now. Hey. Deliverance ministering. Sister. Una well done o. Oh, you no been dey for house? No, I no dey in. I see my friend off. Okay, I was say, because if they say you dey house since, we don see you. Hey, yeah. Oh, we come say make we salute you for that food wey you give us yesterday. Ah, thank you. Thank you for the concern for the food. To see if another one fit land again today. Una dey hungry? No. Oh, yes, so, in fact, we no know. Because e get as my belle dey do me since morning. I come dey think whether na... Maybe na worm, eh? Looking for something to chopping. God go bless you. Na the thing wey dey happen. But no be say we come say make you give us food o. We say make we come thank you for yesterday. Give you thank and very much too. Add and put. Thank you, don mention. See, if na food, eh? No problem. I getting food for house, eh? So just waiting. I going inside, I bring food for all of you. But you have to wait, you know, 'cause I have to warming it. No problem, you go wait. But abeg, if dem warm am, eh, no let am hot well well o, because our tongue go get as e be, eh? Make e just warm small. That fish wey you give us yesterday, abeg, help us put small. Exactly, exactly. Hey, hey! Make e dey big o. Make e big, no mind am, na idiot. No problem. Oga Gondo, everybody making orders, you keep quiet. You are not hungry? I don dey hungry. I don hungry. Na my friend dey wey hungry dey catch. Me, I dey kampe. Ah, not good, eh? You at least eating small. If you no wan eat am now, you eating it at night. So wait, I going inside, I bring food for you. Anyway, if you consist. I consist. Well, if you bring am, I go taste am small. Hey, okay. So wait, eh? I going inside, I bringing food for all of you. We don tey wey we dey here. Shut up. If God no punish una, wipe una. No, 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 worry you. Take care, na you flog hell comot for una because of una long throat. Abeg. Come on there.